วัสดีครับผมก๊อต ChainatSound ครับวันนี้จะพามาชมชุดติดตั้งตำแหน่งเดิม OEM ในรถ BMW ครับเป็นชุด Plug and Play นะครับของ AUDISON ทุกชิ้นติดตั้งตำแหน่งเดิมหมดครับคันนี้คุมระบบด้วย DP 8.9 Forza ครับใช้โทรศัพท์มือถือเปิดเพลงเข้าที่บลูทูธของ Beacon AUDISON นะครับเป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธคุณภาพสูงตัวหนึ่งเดี๋ยวลองฟังดูครับ They're writing songs of love, but not for me. Our lucky stars above, but not for me. With love to lead the way, I found more clouds of gray than any Russian play could guarantee. I was a fool to fall and get that way. Hey ho, at last, and all so like a day. Although I can't dismiss that memory of her kiss, I guess she's just not for me. They're writing songs of love, but not for me. A lucky stars above, but not for me. And with love to lead the way, I found more clouds of gray than any Russian play could guarantee. I was such a fool to fall and get that way. Hey, ho, at last and all, so like a day. And although I can't dismiss the memories of her sweet kiss, I guess she's just not for me. No, she's not.Just not for me. เพลินมากๆครับเสียงดีสุดๆเสียงดีมีเวทีเสียงสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ0830757744ก๊อตครับสวัสดีครับ